إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد معشر المسلمين جماعة صلاة الجمعة رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Tidak ada pesan, tidak ada wasiat yang lebih pantas untuk senantiasa kita pesankan, wasiatkan untuk diri kita selain wasiat ketakwaan pada Allah Subhanahu wa taala. Ketakwaan itulah bekal terbaik yang bisa kita bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Hari Jumat tanggal 17 Ramadan tahun kedua Hijriah terjadi peristiwa besar dalam sejarah umat Islam yang kata Allah Subhanahu wa taala, Yaumal Furqan Yaumal taqal jama'an. Hari itu adalah hari pembeda antara hak dan batil. Hari ketika bertemunya dua pasukan besar yang dalam sejarah dikenal dengan Perang Badar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awalnya tidak bermaksud untuk berperang. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak beberapa sahabat dan tidak mewajibkan mereka untuk ikut. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang kendaraannya siap, silahkan ikut. Siapa yang punya persiapan, silahkan ikut. Ketika itu berkumpullah sekitar 319 orang. Maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam menuju Badar adalah untuk mencegat kafilah dagang Quraisy yang saat itu dipimpin oleh Abu Sufyan yang masih musyrik ketika itu. Abu Sufyan ketika tahu bahwa dia akan dicegat oleh umat Islam, dia mengirim utusan ke Makkah menyampaikan kepada orang-orang Quraisy di mana harta-harta mereka di bawah menjadi modal Abu Sufyan untuk berdagang ke Syam. Utusan menyampaikan bahwa
harta mereka akan hilang ketika kaum muslimin berhasil mencegat Abu Sufyan yang membawa harta-harta mereka itu. Maka seketika itu terkumpul 1.300 orang menjadi pasukan kaum Quraisy dipimpin oleh Abu Jahal. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam perjalanan ternyata Abu Sufyan tidak berhasil dicegat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya, dan dia lolos. Kemudian kembali mengutus utusan agar pasukan kembali karena dia telah selamat, harta mereka tidak diambil oleh umat Islam. Tapi Abu Jahal dan beberapa pimpinan dari mereka bersikukuh untuk tetap perang menuju Badar, dan mereka bahkan berjanji akan menjadikan Badar sebagai tempat berpesta mereka. Mereka akan minum minuman di sana. Mereka akan berpesta hadiah, menunjukkan kepada umat Islam bahwa mereka adalah kekuatan besar dan tidak ada yang bisa mengganggu mereka. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, terjadilah perang Badar itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bahkan di malamnya tidak tidur. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh harap agar umat Islam dimenangkan. Maka terjadilah perang Badar dalam kondisi yang sangat tidak seimbang. 300 melawan 1.000. Tapi Allah Subhanahu wa taala kemudian mengabulkan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menurunkan malaikat 3.000 bahkan sampai 5.000 malaikat, sehingga perang Badar selesai dan kemenangan di pihak umat Islam dengan kemenangan telak. Seluruh pimpinan-pimpinan Quraisy mati terbunuh dalam perang tersebut, termasuk diantaranya Abu Jahal. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, perang Badar ini mengajarkan kepada kita bahwa umat Islam bukan umat yang lemah. Bahkan ketika sedang saum sekalipun, mereka siap untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Umat Islam bukan umat yang malas. Umat Islam bukan umat yang lalai. Umat Islam adalah umat yang semangat, terutama dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bulan Ramadan adalah syahrul jihad, bulan jihad. Hari ini tidak ada perang. Di tempat kita aman. Umat Islam aman melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, yang memang memiliki keinginan untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa halangan. Akan tetapi jemaah yang dimuliakan oleh Allah, bukan berarti tidak ada jihad. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillah. Seorang pejuang, seorang mujahid adalah orang yang berjuang, berjihad untuk mengendalikan dirinya dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bulan Ramadan adalah bulan jihad bagi kita, untuk membiasakan diri kita dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jihad kita untuk menjaga salat-salat kita, yang merupakan hal pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala.
Berapa banyak umat Islam yang tidak bisa menjaga solat mereka, bahkan dalam kondisi aman, tidak ada halangan untuk tidak melakukan salat, tidak ada halangan untuk melakukan salat, tapi berapa banyak umat Islam yang tidak salat. Maka bulan Ramadan, mari kita jadikan bagi yang masih salatnya bolong-bolong, kita jadikan jihad untuk menjaga salat kita. Bulan Ramadan, kata Ibnu Rajab Al-Hambali, ada dua jihad. Jihad di siang hari untuk menahan dirinya, hawa nafsunya dari hal-hal yang bisa membatalkan puasa. Kita jadikan siang hari kita untuk berjihad, membiasakan diri kita untuk meninggalkan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana bulan Ramadan, mungkin hal-hal yang dilarang itu adalah sesuatu yang sebelumnya halal bagi kita, tapi demi ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita rela untuk meninggalkan itu. Yang kedua, jihad di malam hari. Kita membiasakan diri kita untuk salat lail, bangun di malam hari melakukan salat. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, berapa banyak umat Islam yang tidak pernah melakukan salat lail. Bahkan orang-orang yang menjaga salat 5 waktunya tidak mudah untuk bisa bangun di malam hari bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, berkhalwat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka bulan Ramadan kita jadikan sebagai jihad. Kita tempah diri kita dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, melakukan salat di malam hari. Bulan Ramadan, mari kita jadikan sebagai jihad untuk dekat dengan Al-Quran, karena bulan Ramadan adalah bulan Al-Quran. Berapa banyak umat Islam yang tidak pernah membaca Al-Quran, bahkan di bulan Ramadan sekalipun. Padahal ukurannya adalah bulan Ramadan menjadi bulan Al-Quran. Kalau kita tidak pernah membaca Al-Quran di bulan Ramadan, apalagi di bulan yang lain. Kalau kita tidak menghatamkan Al-Quran di bulan Ramadan, apalagi di bulan lain. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita jadikan bulan Ramadan menjadi bulan jihad bagi kita, menempah diri kita dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dzamb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di khutbah yang kedua ini mari kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita senantiasa istiqomah di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Ramadan kali ini menjadi Ramadan yang terbaik bagi kita dalam mempersembahkan kebaikan-kebaikan, amal-amal soleh yang bisa kita lakukan. Kita ikhlaskan niat sepenuhnya hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama shallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه
Innallaha ghafurur rahim. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أن
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله عليه السلام. في هذا الجلال الكلام لا إله إلا الله لا شريك له. اللهم لا حول ولا قوة لا إله إلا الله.